Дамјан Продакшн. Този поздрав е од баба Маријана и од дјадо Боби. За малкиот Бојан пожелаваме му да е жив и здрав. За ѓахните деца, за Цеци и Касандра, са најгобрите деца од град Ботевград. Брек стоп, ајде, јаса! Оје! Казват Боби и Маријана, за внуче Бонине 2 пъти, а 4 пъти. Девла бича удан е Буријане, Сасо и Симан леске кадав. Му тикну внучето: те ти пенело Боби, кадикав ме онуко, какерав бут-бути. Те бариарав ле, те дикав ле, те ашуна в леску смяхо, леску гласу. Девла, девла, пази сарме уноку ме чавро рецеци. Та е Касандра, Оленге живинав, Оленге всичко кадав. Като казва Боби: за моето внученце ще си го гледаме как расте безгрижно и щастливо. Бог го прати при нас да ни радва, да ни пълни душите. Нашти да наште Бојане Викиро, кај сане бабакуро е, па поскоро е хоро. Скоро Викиро, кај сане бабакуро е, папу скоро е хоро. Јаса! Ме унокоске каверав девла, ни мангав тумаре паре тумаро, злато тумаре колаве. Мангав ма уноко те бариол безгрижно, е папу скоро вило, е бабакери душа. Нашето малко мишле, което преобърна света ли с обич и поглед. Светлина в очите ни, радост в сърцето ни, това си ти, нашето внуче Боян. Пораствай здраво, смело и много щастливо дете. Дамјан Продакшн.